Dieu ena le meilleur pour chacun d'entre nous. Et si Dieu est avec nous, qui sera contre nous ? Amen. Et on va passer aujourd'hui directement à la parole de Dieu et mo tit li direkteman. Zot kapav trouv le tit inpe drol ou bizar, me nou pou al get le mystère de Tibériade. Kiete sa, frer, zame tande sa. Ale, ok. C'est un mystère de Tibériade. Et aujourd'hui, on va passer directement à la parole de Dieu. On va ouvrir notre Bible dans le livre. Oui, c'est doctrinal, hein, pa gagn traka, hein. Zot pe dir, kiete sa, frer ? C'est doctrinal. Le livre de Jean, chapitre 6, le verset 1. Tibériade, c'est un endroit dans la parole de Dieu. Amen. Persévérer avec le Seigneur, Dieu kontan nou. Amen. Ena bann zour beni ki pe vini. Amen. Kar Dieu ena bann proze de boner, non de maler, pou donn nou enn lavenir avek enn. Amen. Le livre de Jean, chapitre 6, le verset 1, le verset 16 aussi à 20. Pourquoi mo tit li, pou nou kapav oriant nou kot nou pe ale. Amen. Et avant de rendre grâce, on va lire les Écritures de la parole de Dieu. Le livre de Jean, chapitre 6, le verset 1er. Un petit peu son, s'il te plaît. Merci, c'est gentil. Et puis le verset 16 à 21. Après cela, c'est un livre de Jean, l'évangile de Jean, amen. Après cela, Jésus s'en alla de l'autre côté de la mer de Galilée, de Tibériade. Amen. Le verset 16 à 21. Le verset clé qu'on va regarder, c'est le verset 21 ce matin. Ready ? Quand le soir fut venu, ses disciples descendirent au bord de la mer. Étant montés dans une barque, ils traversèrent la mer pour se rendre à Capharnaüm. Nou tou dir Capernaum. Il faisait déjà nuit et Jésus ne les avait pas encore rejoints. Il soufflait un grand vent et la mer était agitée. Après avoir ramé environ 25 ou 30 stades, sa si zot kapav souligne li, taler nou pou rant lor la, ils virent Jésus marchant sur la mer et s'approchant de la barque. Il eut peur. Nou tou nou konn listwar. Zezi finn mars sur la bark. Pardon, sur la bark, non, sur la mer. E finn rant dan la bark. Seki nou pe gete la, dan roupi, dan lefas. Nou konn listwar la, me nou pe get so lot kote de listwar. Mais Jésus leur dit : « C'est moi, n'ayez pas peur. » Le verset 21, le verset clé qu'on va rester aujourd'hui. E li dir, ils voulaient donc le prendre dans la barque. Kouma li pe rod pran li dan la bark, et aussitôt la barque aborda au lieu où ils étaient allés. Kouma li pe rod pran Zezi Kris, kouma li rod pran Zezi Kris, bark la atenn bout kot zot pe bizin ale. On va rendre grâce à Dieu ce matin dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, mo loue twa, Papa. Merci pour ton amour, pour ta grâce, pour ta la paix, pour ta la joie, ta bonté, ta fidélité, Papa. Mo dir twa mersi pour ta lame drwat si triomfant, Seigneur Dieu, Papa. Papa, merci pour chacun d'entre nous ki la. Mo plas sa parol la devan twa e mo demann to lape. Lord, put your words in my mouth and let thy words be like fire. And the people that listen be like wood consumed, Lord. Lord, I trust you and I give you all the glory in Jesus Christ's name. E nou tou nou dir Amen. Amen. E zis avan, mo ena labitid de le fer, me selman nou gard enn ti prinsip. Nou ferm nou lizie, mo demann Yann, please, rann gras a Die pou laparol de Die. Amen. Oh, Seigneur, la bouche. And we say, Amen. Nou poz lame dan nou leker, nou rann gras. Mo ena labitid de le fer. And we pray. Abba, I come unto you, Father. Se to bann zanfan ki la, Seigneur Dieu. Zot aswafe de twa, zot fin de twa, Seigneur. E azordi, mo priye twa, Seigneur Dieu, de donn zot lafors, le kouraz, ke laparol li kapav labonn semans sur la bonne terre. Lord, we pray for them. Zot kapav grandi, Seigneur Dieu, selon, Seigneur Dieu, le vizion ki to finn done. Kot la, Seigneur Dieu, zot pe grandi, zot pe ariv a la matirite. Seigneur, mo glorifie twa, Papa, e mo dir twa mersi. Lord, I pray, Father, Lord God, in Jesus Christ's name. E nou tou nou dir Amen. Amen. On va rentrer un petit peu aujourd'hui, mo demann zot de kapav, kelke par, ekrir, ok, me sinon, donn mwa latansion. Ki arive, e Zezi, se ti enn landrwa ki nou apel li Tiberiad, se ti enn landrwa. Taler, enn ti moman, mo pou explik enn tipe pli an detay, me donn mwa zot latansion la. Me ariv enn serten moman, kot Zezi pa ti la, labark. Nou tou nou konn listwar, kot Zezi finn mars lor delo. Amen. E mintnan, kelkepar, kan Zezi finn zwenn zot, sa plas kot zot ti ena pou ale la, zot finn rant dan sa plas la enn sel kou. Ok? Mintnan, ena trwa fason ki nou kapav interpret sa. Premie zafer, nou kapav dir koumsa, se enn verse misteriez. Ok? Akoz sa, nou apel li the mystery of Tiberia. Premierman, nou kapav trouv li kouma enn verse ordiner. Kot kapav, tre probableman, zot ti dan bor. Mem la, kan Zezi vini, zot fini ariv dan lot kote. Ok? Dezieman, nou kapav trouv sa verse la, kouma dir kelkepar, parey kouma dan Labib, ena mister partou, ena Levitik, ena, nou pa tro kas latet ar li, nou met li dan kwin, li pa pou interes nou sa. Deuxième façon de voir les choses. La troisième façon de voir les choses, get to kamarad, dir li tansion. Dir li atansion. Ki kone tre probableman, se enn kiksoz ki kasiet dan Labib. E kan nou konn so verite, li pou ed nou pou nou kapav konpran Labib plis. Amen. Zot dakor avek mwa? Trwa fason ki nou kapav interpret sa zordi. Me azordi, on va antre pou sitie listwar, pou nou kapav konpran kot nou pe ale. Seki pe pran not, pran not. Se, premierman, se lamem zistwar, mem zafer, kan Zezi Kris ti pe mars lor delo, se listwar la parey. Kouma mo finn dir komansman, se zis mem roupi, selman nou pe get li enn fas, nou get li dan so lot fas. Li mem zafer. Ok? Se enn lot orater, se Zan ki pe explik li dan so fason. E nou pou trouv li dan lang de Zan. Zot pe konpran kot mo pe ale? Amen. Mintnan, nou trouv Zezi, mem listwar kot la nou trouv Pier finn nwaye, pe nwaye, Zezi donn li lame, finn retir li. Se lamem istwar. Me selman nou trouv enn zafer an plis, tann mwa bien, la nou pou res lor la. Dimoman Zezi pe rod rant dan lebato, boum, bann ariv lot kote. Me frer, zot ti kapav dan leparaz, amen. Nou pou al get li, nou pou explik li. Zezi ti dan enn vilaz ki apel Tiberiad, ki ete pre de lamer de Galile. Ok? Ena Tiberiad, ena Magdala, Magdala, nou tou konn zistwar Marie de Magdala. Se landrwa kot li sorti, pa so nom la, Marie de Magdala. Ok? Epi nou gagn Kapernaum, epi, pardon, nou gagn Kapernaum lao, e osi nou gagn Zenezaret enn tipe anba. Amen. Ena enn map, mo dir, nek regard lemap, mo finn met tou laba pou zot kapav explike. Zezi finn ale, finn al priye. Kan li pe retourne, li mars lor delo. Kan li mars lor delo, listwar zot tou deza kone, li finn fer enn kiksoz ki hors du commun. Mintnan, ladistans depi Tiberiad ziska Kapernaum, se anviron 6 mil. 6000 miles, se anviron 10 kilomet distans. Mo finn met li laba, just see the map. Zot pe trouv li la? Mo pe trouv map la, zot pe trouv li, zot? Dan batiman, mo kapav trouv map la, la mo pe trouv. Amen. Li trouv anviron, sa distans de sa de kote la, li anviron 10 kilomet. Ok? Mintnan, zot bizin konpran dan laversion anglez, mo mete ankor laba, ke li finn dir anviron, isi pe dir 10, 20 stad, kelkepar, laba se anviron 3,5 mil, se anviron 5 kilomet. Zot ti omilie zot destinasion. Konpran mwa bien, aster. Li inportan. Savedir distans ant Tiberiad ek Kapernaum, zot ti omilie, mo met enn lakrwa mov laba, zot pou trouve la, zot ti zis exakteman la, omilie. Zot ti omilie lamer, zot destinasion. Zot pa ti ni dan gos ni dan drwat. Seki mo pe rod explik zot, tir sa dan latet ki kelkepar zot ti pre kot larivier, pardon, kot lamer, e kelkepar kan Zezi finn rantre, Zezi finn kelkepar nek kouma rantre, li prese, kelkepar zot ti dan rebor. Mo pran lexanp, enn bann zot inn fek rant la pou ninport ki lamer. Bato la laba, li desann dan bor, li, kouma Zezi rantre, li koste dan bor. Non. Zot ti omilie lamer. Zot konpran mwa? Pourquoi tous ces détails? Sorti Tiberiad, nou al Kapernaum, zot naz, zot ram anviron konbien stad ki anviron 3,5, anviron, pardon, 5 kilomet, distans se 10 kilomet, se pou montre zot klerman, zot ti omilie. Savedir tir dan zot latet ki kelkepar, mintnan, tir dan zot latet ki, kouma dir kelkepar, enn zafer normal, li pa normal, li hors du commun. Pou zot informasion, pou mo sorti Vacoas, pou mo al Réduit, se anviron 12 kilomet. Pou al Port-Louis, se 18 kilomet. Sa, mo dir, mo ariv preske, mo kot ron-pwin Jumbo la, mo la. Ena ankor distans pou ale laba. Frer, kifer ou pe fatig nou latet koumsa gramatin? Parski ena enn mister ki mo anvi azordi explik zot dan laparol de Die. Ena enn kiksoz, se ke, tann mwa bien, mo anvi dir li koumsa. Zot ti resi sot dan, al dan zot fitir. Mo explik zot, swiv mwa. Frer, ou pe fer vwayaz ver lefitir. Non, non, non. Zot ti pe pas dan enn sirkonstans difisil. Zot tou dakor, lamer ti bore? Zot tou dakor, kan Zezi pe vini, bann gagn per. Kan trouv Zezi vini, be, Pier dir koumsa, "Segner, permet mo vini." Li mars lor delo, Pier pe koule. Kan Pier pe koule, Zezi donn lame, tir li. Dimoman met li, Pier al met li lor bato, zot rant dan zot destinasion. Me frer, ki'nn arive la? Mo explik zot enn kiksoz. Konbien personn pe pas dan bann sirkonstans difisil dan zot lavi? Konbien personn pe pas dan bann sirkonstans ki vremem pe bizin lintervansion Bondie? To anvi to leprev fini? Sa se lakestion zordi. Frer, me ki mo pe bizin fer pou mo leprev fini? Frer, sa sitiasion pa fasil, frer. Mo pran lexanp, mo pe zer sitiasion finansie, frer, mo pe gagn problem, mo pe gagn problem, frer, problem de sante, frer, problem familial, frer, mo pe rod koumadir zwenn de zafer, frer, pa pe kapav, frer, mo pe anvi, mo pe anvi. Me Die, Die enn Die vivan, frer. Zot kapav poz kestion, me frer, me kifer mo pe priye, nanye pa pe arive? Segner, me kifer mo pe fer sa, nanye pa pe arive? Zordi, mo ena enn bon nouvel pou twa. Le mister de Tiberias, se enn lot kiksoz. Mana finn transporte, tann mwa bien, finn transporte direkteman dan zot fitir. Frer, existe sa? Zot kone ti ena enn apot, li ti pe pres laparol de Die, enn ti moman, par le Saint-Esprit, li sorti enn plas, li teleporte dan enn lot plas. Ok? Mo pa fer enn klas de sians, pa gagn traka. Me ena kiksoz ki finn arive la. Zot resi sorti dan zot sirkonstans difisil. E zot resi tous lot bout, e koumadir kelkepar mo pran lexanp pou zot kapav konpran. Li kler, li exakteman sa spiritiel. Enn dimoun inn trap enn rapor, li ena enn kanser. Li priye, li dir, "Die, tir mwa ladan." Landime, kan li al fer so tes, li gete, mana dir li pena kanser. Se exakteman sa. E si to anvi koumans viv bann lavi mirakilez koumsa, nou pou al aprann zordi. Amen. Mintnan, tann mwa bien, Dieu, c'est le Dieu de l'impossible. Amen. Boukou listwar, inn ouver lamer. Si mo pran listwar apre listwar, Zozue finn gagn enn soley. Kan mana finn retourn par deryer, zot pre pou sa? Amen. Enn zour Die permet mo kapav dir li. Mo kapav explik zot sa. Mana finn kont bann zour, finn retourn par deryer. Bann siantis retourne, retourne pou gete konbien tan finn ena. Kan pe retourn deryer, mana trouve enn zour ki manke. Pa pe kapav explike, me kouma enn zour manke? Mana pe rod al konpran, pa pe kapav. Me li finn ekrir. Ti ena enn zour, ti ena kikenn dir, "Segner, aret sa soley la pou nou kapav bat sa lennmi la." Die finn aret soley, enn zour manke, pou ki li terminn sa batay la. Si Die anvi aret, to anvi ki Die aret soley dan to lavi, pou to gagn to viktwar, nou pou al aprann zordi ki nou pe bizin fer. Mo pa pou long. Mo pa pou long, mo zis 3 er tan. Amen. Zis 3 er tan. Res avek mwa 3 er tan la. Nou gete si obliye nou kapav pas enn komann enn ti manze. Amen. Get to lame, dir li, on y va. Amen. Le mystère de Tibériade. On y va. Nou tou nou ena bann sirkonstans difisil. Tann mwa bien. Nou tou anvi enn sel kou. Bann kikenn ki pe pas dan bann sirkonstans difisil, finans. Frer, mo pe rod fer enn zefor pou zwenn debout. To pa ti kontan demin laport ouver, kiksoz arive, to koumans trouv to finans retabli. To pa ti kontan ena enn friksion dan to fami pandan dezane, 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 dezane. Pankor arete, pa pe arete. Segner, to pa ti anvi sanz sa sirkonstans la. Zot kone ena enn problem avek kretien. Pardonn mwa, mo kapav dir li, just download it from heaven. Nou ena enn problem. Boukou dantre nou, nou zwe politik lotris. Kan ena enn problem, nou fer kouma dir, "Bondie, donn mwa lafors, mo pa trouv problem la." Nou pran latet, nou met sa. Dekor la deor, problem la ankor lamem. Mo kapav partaz enn zafer? Sa pou ed zot. Mo forteman dekonsey bann dimoun bwar. Zot bwar pou oubliye zot problem, kan gramatin zot leve problem la. Zot konpran mwa? Li bet. Li bet pou nanye. Amen. Eh, bon, to pa kone twa, Bondie pa kontan mwa, mo problem grav. Gramatin leve ankor. Mintnan, tou lemond ki isi, mo fran avek zot. Ena de kiksoz. Kan to rant dan enn ring, swa to fer fas, swa to desann. Amen. Pa rant dan enn ring, mo seye pou gagn viktwar la. Se enn problem ki nou fer. Kan nou monte, ena de zafer. Swa maladi la ale, swa mo pa ditou. Amen. Zot amen? Amen. Mo korize, dir mo korize. Segner, mo priye twa, Segner, eski toudinkou si to kapav, Segner, de to geri mwa. Segner, mo dir enn zafer, Job si finn pas ladan, Segner, dir, ki toudinkou si to kapav, si to kapav. Segner, mo priye twa pou sirkonstans finans. Mem si mo pena roupi, Segner, pa fer nanye, Segner. Mo pou sey viv, Segner, me selman donn mwa lafors, kouraz. Ena kikenn ki vini. Segner, mo priye twa. To parol finn dir, "L'Éternel est mon berger." Mo pa pou mank nanye. Kan pa pou mank nanye, vedir nanye. To mont lor enn lakrwa kan to pe mor, to dir, "Teleo", vedir tout est accompli. Mo pena pou mank nanye. Ena zis de zafer. Swa problem la rezoud, swa mo kite, me selman mo kite la. Segner, problem la pa kapav dan lakaz pe kontigne mwa. Non. Segner, mo priye, enn fwa pou tou. Nou pou al aprann zordi. E nou pou al kone ki pe bizin fer. Ready? Amen. Ale, nou atas sintir sekirite, nou ale. Amen. Mintnan, nou pou al aprann sot pou rant dan nou fitir. E nou pou aprann trwa kiksoz. Nou dir trwa. Ena trwa kiksoz ki nou pou focus, epi nou pou termine. Trwa kiksoz ki nou pou focus. Swiv mwa, sa pou donn zot trwa kiksoz e ki pou donn zot pou zot kapav konpran. Mo redir seki finn rat sa mo la. Zezi ti omilie lamer, kouma Zezi nek koste, mirakilezman, bato la transporte vinn dan bor. Mirakilezman, zordi, si to ekoute, to pou trouv to problem enn sel kou transforme vinn enn lot manier. Amen. Lesoz ki to pe rode, ayo, mo pa pe trouv sa, to pou koumans trouv li. Amen. Lape ki to pa finn gagne, to pou koumans trouv li. Lazwa ki to finn perdi, to pou koumans trouv li. Problem ki to ti ena nepli pou ena, me si to fer Die konfians. Ayo, frer, mo deza trouv lamer ouver, li ouver, beta. Si li ouver deryer, li pou reouver pou twa. To bizin krwar. To krwar? De zafer, pa dir, "Wi, mo krwar." Ayo, dan to latet, lefrer ki to pe koze, koz touzour, ta bon sorti. Vinn fran zordi. Amen. Premie fwa mo pou dir sa. Seki pa pou anvi ekoute, zot kapav ale. Mo le selman la, la, aster la, la. Mo le tou solda ki solid la. Mo le tou bann kikenn ki dir, "Get sa. Linn pase dife 25 an, me 25 an la pa arete zordi la. Mo pa'nn reisi, mo pou reisi aster la." Mo le trouv bann kikenn pa koumadir kan pou sorti. Ayo, frer, priye pou mwa. Ah, tou grene la. Frer, priye pou mwa, frer, mo latet, ou pa konn priye, ou. Frer, priye parski ou lame santi bon. E ou pa konn priye? Ena bann sirkonstans de lavi, kan mo pran mo lame, mo poz lor mo latet, mo priye pou momem. Parski pa pou ena personn pou vinn priye pou mwa. Zot ti dir, "Frer, ou bizin delivrans." Bizin debriy dife la. La, nou bizin vinn bann solda, bann solda for. Ti bout fer fas, pran to viktwar. Kan pou get Satan dan so lizie, pou dir li, "Ey, swa mwa, swa twa." Amen. Zot kone ki Mike Tyson finn gagn tou so batay? Parski kan li monte, li al pou gagne li. Mo al pou gagne, mwa. Zot amen? Enn Mike Tyson spiritiel. Hello? Are you hearing me? Are you here? Do you want to be very, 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 very strong in your life? I just came from India, that is why I'm... On y va, les grands. Ale, premie kiksoz, ale, ekrir, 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 bann zanfan. Premie kiksoz, se ki nou pou koz trwa kiksoz, dernie la ki pli inportan. E mo le ke kelkepar, seki pa anvi ekoute, al touzour. Me selman seki pou ekoute la, bizin met an pratik la. Mo gagn kouraz par Lesintespri dir sa pou enn premie fwa. Ale, amen. Good. La première chose, dans l'épisode, tann mwa bien, ekrir. Premie dan lepizod, Zezi ti anvi ansegn zot enn kiksoz. Dan to lavi, Zezi anvi. Mo ena trwa pwin, tou le trwa pwin pou diriz ver sa dernie la. De premie la, se enn baz, e li pou vinn lor dernie. Ekrir, to pou trouve. E mo pe dir zot, si to pa trouv kiksoz arive dan lavi, le problem se twa la. Problem se pa laparol. Laparol, li reel, li vivan, li vre. Amen. Zot la mem? Ale, on écrit. La première chose, c'est que, tann mwa bien, dan sa lepizod la, Zezi ti anvi fer zot konpran ki li konn mars lor delo parski li enn Die ki reel. Dan okenn liv, mo pa trouv kikenn mars lor delo. Mo seye marse kelkepar, mo pa reysi. Malgre mo sort par lafwa, o nom de Zezi Kris, mo tou. Mo pa reysi. Me selman li marse parski pou li prouve, tann mwa bien, Die anvi li prouve. Zezi anvi prouve ke se mwa ki kre lasians e se mwa ki kre sa delo la, koumsa mo kapav mars. Zot kone poukwa li mars lor delo? Parski lennmi pa kapav marse. To lennmi pa kapav mars lor delo. Kan li pe marse, pou dir twa, to osi to kapav swiv. Parski Pier finn marse. Li pe dir twa zordi, marse to osi. Me ena kikenn ki pou koule, se to lennmi. Amen. Mintnan ki li pe rod montre, li pe rod montre twa, Die, dan bann sirkonstans, pou rod montre ki se li ki an kontrol. Toule, bon, pou koz enn pwin, de pwin, zot pa pou kapav melanze, me li pou vinn lor sa dernie pwin la pou zot kapav konpran. Amen. Premie, se ke Zezi ti anvi montre, dir Zezi ti anvi montre so laglwar dan sa sirkonstans la. Zordi, si dan to problem, Zezi anvi montre so laglwar dan to problem. Pou alafin, to kapav dir, wi, ena enn Die ki reel, li vivan, li reel. La deziem soz, se ke li finn ansegn Pier pou ena lafwa. Zot la mem? Swiv mwa. Mo pou explik li. Mo donn zot enn quote. Put it, please. To pase, to sirkonstans difisil dan to pase, li larezon ki set fwa si to pou reysi. Amen. Mo redir. Your past tough times are the reason why you will achieve again this time. Kiksoz ki to pas difisil dan to pase par deryer, se larezon de plis ki to pou reysi ankor la. Amen. Mo pran enn exanp pou mo kapav explik zot. Swiv mwa bien, zot pou konpran. Zezi dir Pier, Pier dir li koumsa, Segner, ordonn ki mo vini. Pier, li dir Pier, vini. Li mars lor delo. Kot li ti ete lor? Lor delo. Li marse, li koule, Zezi dir li, om de pe de fwa, kifer to, li repran li, kouma li fini met li dan bato, tou dimoun ador li. Ok, la, hein? Tou le personn ador li. Sa se listwar dan le liv de Matie. Me isi, zot tourn rant dan lot bout. Tann mwa bien la. Pier finn experyans sa difikilte la. Zot dakor avek mwa? Amen. Dan le liv de Zan, sapit 21, tann mwa bien, sa pou ed zot boukou. Dan le liv, konbien kikenn Die fer gran kiksoz pou li? To'nn rod enn travay, Die donn twa? Amen. To'nn rod enn gerizon, Die donn twa? Amen. Amen. Mwa, mo rapel mo ti peti, get mo pou dir zot enn zafer, kan mo koumans experyans Bondie dan mo lavi, mo ti kapav ena 9 an. Mo rant lor lili, mo latet pe extra fer mal. Tann mwa bien, sa pou ed zot boukou. Peti, peti, mem mo ti kout, ti kout, mem kout, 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 bien kout koumsa, mo'nn aprann konn Bondie. E bann zanfan, tande. Mo'nn mont lor mo lili, mo'nn rant anba la, latet pe fer mal, e lontan, apar Panadol, Cafenol, pena nanye, pena dokter, pena nanye la. Mo'nn finn vini, mo'nn rantre, mo'nn rant anba kouvet, bon, anfin, ti ena enn molton alepok la, molton polar, zot konn molton polar. Rant anba molton polar, latet pe fer mal. Mo dir, Segner, si to reel, mo latet bizin arete. Dan fraksion de segonn, mo latet aret fer mal. Poukwa? Ena bann kiksoz ki Die anvi fer, mo anvi montre zot. Si laba, kan mo ti tipti, mo pa ti tro konn priye, mo dir li, geri mwa, si to krwar zordi, li pa pou geri twa. Swiv mwa. Ariv enn ler kot Pier finn vann Zezi Kris trwa fwa, finn renie, finn dekouraze. Le liv de Zan, sapit 21, zot pou al konpran, Pier finn dir, mo pe al lapes. Ok? Tann mwa bien, mo rakont zistwar la. Pier finn dir, mo pe al lapes, les mo bros zistwar la, zot kapav konpran. Li rantre, li pe al lapes, li rant lor delo, li trouv enn kikenn, dir li, mwa, mo lapes pa'nn reysi, be zet to file isi, li zete, finn ris pwason, li kone, dir, se Lemet sa. Dernie listwar. Lerla Zezi dir li koumsa, Pet, to kontan? E Pier, to kontan mwa? Wi, Pet, to kontan mwa. Non, Pier, Pier, Pier. Ale, ok. Pier, to kontan mwa? Wi, Segner, mo. Pet me troupo. Pet me zagno, pet me zagno. Samem listwar la, la. La ki arive, tann mwa bien, pou zot linformasion, seki pa kone, dan la kontex grek ki finn ekrir sa, finn desann, finn ekrir le liv de Zan, sapit 21, Pier dekouraze. Li telman dekouraze, li dir, "I'm turning back to business." Mo pe re al fer mo biznes, mo pa pou retous minister ankor. Li dekouraze, li dir koumsa, li al, li rant lor delo. Tann bien, tann bien, delo. Li pe lapes, ti enn lot zistwar ankor, Die ti dir li zet to file. Mem zafer, delo ankor, li dibout lor delo. Mintnan, dan so latet, kan li dekouraze, mo panse kan li dibout lor sa delo la, li rapel enn zour li koule. Ti ena kikenn ki donn li lame, finn tir li. Akoz sa, kouma Zezi finn aparet dan kwin laba, li dir, se Lemet sa. Amen. Le sirkonstans ki to'nn pase pou reamenn twa ver enn pwin kot si Die tir twa par deryer, Li pou retir twa ankor. Amen. Ki kikenn pa pas dan moman difisil dan so lavi. To rod fer maryaz, to pa pe kapav, Die avek twa. To trouv to zanfan pa ti pou ne, li ne. To trouv sa, to trouv sa. Me kifer to'nn bliye lebonte de Leternel dan to lavi? Tou sa kiksoz la Bondie inn fer pou twa, to bliye. Pa fer lepep Izrael kouma travers lamer. Trouv, pa kone mwa, si enn zour mo resi trouv enn lamer ouver divan mo traverse. Mo krwar kouma mo travers lot kote, mo dir mwa, Segner, mo donn twa tou mo lavi. Zot ti ena lingratitid dan zot leker. Kouma traverse apre 3 zour. Mo gagn fin. Mo gagn fin. Nek sa pou manze la, nek sa pou manze, plito mo ti res dan lezil. Zot fek travers lamer rouz la, beta. Ey, to pa fek travers lamer rouz la? Me la, kouma to ariv lot kote? Oh, mo gagn fin, mo gagn fin. Donn zot manze ziska manze inn sot dan nene tou. Lingratitid. Konbien parmi nou, nou ingra? Tou seki Bondie inn fer, inn fer pou twa laba, samem lafors mem ki to bizin repran to vinn isi. Amen. Akoz sa ki donn temwagnaz. Ayo frer, mo ti pou al tonbe, avion laport inn ouver, mo ti pou tonbe, me Bondie inn blok mwa, to donn enn temwagnaz. Me pran sa bann temwagnaz la vivan, kone Bondie ki fer dan to lavi viv li aster. Amen. Zot la mem? Pa vinn bann kretien ingra. Zot trouv Die sur la montagne. Moiz inn ale, zot trouv enn rezon pou fer lepese. Trouve, akoz sa ki mo pa tro krwar mwa. Zezi dir koumsa, to pe dir krwar? Donk, bann-la dir Zezi, bann-la dir Segner, Segner, mo anvi trouve. Dir mwa, ere seki pa trouve me krwar. Amen. Pa done a tou lemonn sa. Zot la mem? Deziem, le sirkonstans de to lavi ki to pase, to pou trouve ki sa pou konekte twa, pou refer twa al devan. Mintnan, nou vinn le trwaziem ki pou konekte, mo termine sur sela. La rezon prinsipal poukwa zot fini resi rant dan zot sirkonstans, pardon, zot resi rant dan zot destinasion avan ler, li sinp. E li vreman sinp. Zot pou kapav dir mwa, frer, me koz tousala pou enn zafer osi sinp? Wi, li sinp. Dan nou lavi, tann mwa bien, mo pou prouv sa la, dan prosenn 10 minit, nou pe termine. Nou prouv li. Kan bann-la resi kone ki rezon Zezi inn mars lor delo, inn vini, inn montre zot, inn ansegn zot, la rezon se ki zot resi rant dan lot kote, zot resi konpran, nou tou dir konpran, ki Bondie anvi ansegn zot. La, li reste la, tann mwa bien. Konbien bann zanfan ti zwe game la? Lev lame, zot pou leve la. Otrwa, kikenn fer mwa. Zot dakor avek mwa, mo explik zot. Tou bann kikenn ki zwe game, bann ansien, si zot pou konpran kouma mo pe dir zot. Fode zot fini enn staz avan pou zot rant dan enn lot staz. Bann-la pou zot rant dan zot fitir vit, zot bizin konpran ki Die inn ansegn zot aster la. Amen. Ki mo pe rod dir la, li sinp sa. Kifer to pas dan enn leprev? La rezon kifer to pas dan enn leprev, parski Bondie anvi ansegn twa enn zafer la. Frer, ki ou pe dir? Bon, mo donn plizier lexanp pou zot kapav konpran. Kan to pas dan bann sirkonstans difisil, Die anvi ansegn twa. Si to resi konpran ki Die anvi ansegn twa, li sanz twa. To rant dan enn lot nivo. Amen. Se sa ki nou bizin konpran. Mintnan, frer, me kifer mo dir sa? Tann mwa bien, mo donn zot enn lexanp. Kan Zezi Kris inn vinn pre kot zot, bann-la finn ador li. Savedir ki bann-la finn konpran ki li fer. Li vinn rod montre zot, mo kapav mars lor delo. Li vinn montre zot, li dir Pier, ki li dir Pier? Homme de peu de foi, pourquoi to'nn doute? Pier finn dir, Segner, wi, sov mwa. Pier finn konpran ki li bizin ena lafwa pou mars lor delo. Kan bann-la finn konpran, bann-la finn ador li, to sitiasion finn sorti ki to bizin kraz mir ankor. Enn sel kou to transporte to laba. Ki mo pe rod dir zot zordi? Dimoman to konpran ki Bondie pe dir twa, dan to lavi, dan to sirkonstans, to met li an pratik, bam, to gagn. Frer, me ki ou pe dir? Mo pran de trwa lexanp, mo kapav explik zot. Boukou dantre nou, nou pa konpran le prose e kifer Bondie pe dir nou sa. Mo pran de trwa lexanp pou kapav konpran. Zot pre? Boukou dantre zot, ekrir sa. Boukou dantre zot, nou pa les Die, nou pa aksepte ki Die montre nou kiksoz, e nou pa fer seki Bondie dir nou fer. Mo redir, dir pou mwa aster. Amen. Mo finn koz Labib, mintnan nou vinn pratik aster, nou vinn pratik. Boukou dantre nou, nou pa aksepte, nou pa les Bondie azir dan nou lavi. Nou pa aksepte ki Bondie pe anvi dir nou dan nou lavi, e nou pa le fer seki Bondie pe anvi dir nou fer. Se enn dan bann rezon ki to pou res omilie lamer. Bon, pran lot lexanp. Zezi vini mars lor delo. Kan Zezi vini mars lor delo, personn pa pe konpran si Zezi sa. Bato la ti res omilie lamer la. Zot amen? Si Pier pa ti konpran ki bizin mars avek lafwa, mo panse bato la ti pou res enn brin, amen, nou ale mem. Me dimoman nou konpran ki Die anvi fer dan nou lavi, mo pou prouv zot la seki nou pe dir. Lerla kiksoz koumans arive. Li paret sinp, me mo pou pran de trwa lexanp pou montre zot. Zot pre? Premie, konbien dimoun dantre nou, Die, mo pran lexanp la, konpran, mo ena anviron 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 21, 22, 23, 24. Mo kapav pran lexanp, 24 lexanp la? Amen. Zot ankor gagn fin? Amen. Zot sir zot pou reste? Amen. Amen. Ale, on y va. Get to kamarad, dir li, pran lafors e kouraz. Amen. Ale. Swiv mwa, zot pou konpran. Si zot resi konpran sa, zot pou arive. Mo sot mo mesaz. Tienbo, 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 tienbo. Mo sipoze dir sa dernie ler. Ale, come on. Donn mwa le liv de Jean chapitre 6. Eh, mo pa ekrir sa la. Ale, 6. Mo pou explik zot. 6:45. Bon, ase ki mo rapel. Amen. Oui, je l'ai eu. Mo pa ekrir li, me je l'ai eu. Ale. Jean 6:45. Zot dakor dan mem lepizod sa? Dan 6, mars lor delo, koste pre, me get ki Zezi dir. Zot pre? E dan lamem porte, nou pou ouver le liv de Matthieu, chapitre 13, le verset 14. Amen. Ready? Amen. Jean 6, verset 45. Zot gagn? Ouver zot Bib. Get Zezi ki dir dan lamem porte. Il est écrit dans les prophètes, ils seront tous enseignés de Dieu. Vous êtes d'accord avec moi? Ainsi, quiconque a entendu le Père et a reçu son enseignement vient à moi. Recevoir son enseignement. Nou tou dir recevoir son enseignement. Avan ki mo koumans etabli kiksoz, le livre de Matthieu 13, 13, 13. Mo ti pe lir la le matin, mo dir, waw, sa azout o mesaz. 13, 14, ok. Pou mo rapel li, mo dir 13, 13. Ready? Ready. Jean 13, 14. Nou lir li. Tann mwa bien, get ki li dir. Et pour eux s'accomplit cette prophétie d'Ésaïe. Vous entendrez de vos oreilles et vous ne comprendrez pas. To pou get de to lizie, to pa pou trouve. Car le cœur de ce peuple est devenu insensible. Ils ont endurci les oreilles, ils ont fermé leurs yeux. De peur qu'ils ne voient de leurs yeux et n'entendent de leurs oreilles, et qu'ils ne comprennent de leur cœur, qu'ils ne se convertissent et je ne le guérisse. Dieu pe dir, si to trouve, to tande, to konpran, to leker pa andirsi, aster la ki mo pou geri twa. Nou boubou kote? Nou boubou nou ankor miye lame, nou ankor pe rame. Pe rame. Pe rame, pa pe resi tous lot bout parski nou napa ekoute. Nou rod fer nou prop latet. Leker andirsi, lizie pa le trouve, pe dir mem, pe kraze, lavwa pe kraze, reynion la, mardi, vandredi, Zezi kontan twa, napa li tande. Problem la, se to miye lamer. Se bon? Aster nou pran lexanp. Konbien lexanp nou ena? 20? 24. Premie, konbien fwa dan set legliz nou parl ki to bizin pardonn to kamarad? Amen. Amen, amen. Konbien fwa? Boukou fwa. Problem la pa pe rezoud dan lafami, pe koz boukou sur le pardon. Konpran mwa, hein? Swiv mwa, zot ready? Swiv mwa. Konbien fwa nou dir pardone, pardone, pardone? Problem pa pe rezoud dan fami la, pandan dezane pa pe kapav get figir, 24 an pa kapav get figir papa la. Me to dir zis pardone, pa fini, papa. Fini, fini. Mo redir, F-I-N-I, fini, fini, fini. To ale, to kraz so laport, pa mo'nn fer enn erer. Mwa, mo fer enn erer, mwa, pe prese mem, pe dir mem toulezour. Pardone, pardone, vinn 1.0, 2.0, si pa pe konpran. sinp. Bann la inn konpran ki Zezi inn dir. Kan bann la inn konpran ki Zezi inn dir, zot traverse mirakilezman, tous bor. Mwa, mo trouv li koumsa, mwa. Mwa, zot transporte lao, boum. Pe dir, pardone, pardone prop frer, mo pa pe kapav avek sa misie la. Labib ki dir, aimez-vous les uns les autres. Fam, soyez soumis à vos maris, mari, tret to madam bien parski enn laser li feb sa. Sa bout la, misie pa tande sa. I'm going to be frank zordi. Les mwa mo les gide par Lesintespri, mem les ka tande sa. Me mo anvi dir zot enn zafer. Madam dir, misie, fam, soumet, soumet, fam, soumet. Be ta bout, lot bout la, to pa tande. Li dir twa kouma tret sa fam la parski li enn pli feb li. Me sa mem to fer, to fwaye pa fini korek, papa. Konbien tan to pou redi lakord? Redi pe fer boukou, mersi. Redi lakord. Redi mem, mo pa pardone, to pardone, mo pa, li vinn enn sante, mo pa pardone, to pa pardone, pa pardone, nou pa pardone. Nou ale, nou ale, ta fer la, me pa pardone. Anfin, konbien tan to pou, pou mwa, kelkepar, to pou donn enn dernie gout dlo dan enn vaz, dan enn dezer. Bwar li, papa, fini enn fwa. To ego pe mont to latet. Mo dir delwil dan to latet, to pe gagn. Li dir, pardone, pardone, papa. Konbien fwa, frer? 10 fwa. 77 fwa 7 fwa 499 fwa. Kan ariv le 500, to telefonn mwa, mo dir twa ki to bizin fer. Ki pe dir ou pa, frer, vwazin la, e, les li, papa, li malad, li pa le sanze, les li, twa pardonn li. Amen. Si so mama pa'nn fouti sanze, me ki fer mwa sanze? Pardonn mwa pou le mo, gard fran. Les ale, large. Sa enn la, konbien nou ena? 24. Pre pou ale? Deziem. Frer, mo pe fer sitiasion finansier, frer, pa pe kapav fer. Mo pe rod zwenn de bout, selman toulezour kan ki to manze. Vann twa. Vann zis to linz, to sek, to soulie, to mont. 50 000 roupi. Apre, to pe dir mwa sanz to sitiasion finansier, sanz to mantalite. Amen. To mantalite ki bizin sanze. Amen. Mo gagn boukou ner, dimoun dir, mo pa met linz lafwar. Pe dir mizer la ki mete li. Enn tro. Sanz to mantalite. To ena, to gagn lapey 30 000 roupi, to depans 50 000, ki to le gagn beni, to le beni, Bondie ki antour ladan. Ladim mem li pa tire. Kan li dir, get mo ladim, get mo kanson, mo ladim. Inpe fran, mo dir, mo pas pa, pas pa. Problem la, to finans, se twa. Pe prese mem, pa fer avidite, pa fer exe, pa fer materialis, pa fer sa, pa fer sa. Pa le tande, pa le konpran. Pa le konpran. Li bizin aste frizider la pli gran ki so vwazin. Parski so vwazin gase kan li vans so rido, so vwazin trouv sa dan la. E so frizider la, li ouver koumsa, li ouver koumsa. E bizin take delo sorti. Pa zis sa, lot kote, pe take glason. Mo les sa. Kan enn zour to ena kas pou aste sa, kan to pena, ramase. Amen. Dieu permet. Amen. Tou kiksoz ki vinn dan lakaz kot mwa, mo priye. Ah, frer, ou priye, wi, mo frizider fini gard 18 an. Kan ou pe servi, parski se Dieu. Amen, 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 amen. Mo fer tou sa letan la pou kontigne ale ankor, mo gard. Amen, amen, amen. To ena zoli frizider, li gard li pou twa. Pou mwa, li fer frwa, li gard mo manze, I'm very happy. Amen, amen, amen. Kan enn zour Dieu donn mwa, mo aste kat batan, sa enn lot staz sa. Zot la mem? Amen. Pwa, inpe dir sa. To sitiasion finansie, se twa ki boubou ladan. Si to anvi ena pou met enn ti linz, met li sinp. Amen. Met enn ti soulie, li pe anpes twa kraz salte, met li sinp. Amen, amen. Pa fatig twa. Viv trankil, zwe to lavi trankil, ramas to kas, fer to progre, Dieu pou beni twa. Amen. Zot la mem? Amen. Ler to trouv to pena plis pou donn lezot. Amen. Ready? Ale, frer, vini, gagn zot. Kom dabitid, parey. Ale, ale. Amen, amen. Konbien fwa Dieu dir twa kom sela, pardonn mwa, mo sinser avek li. Pe dir mem, pe dir mem, mo sinser avek Bondie, mo se koste avek Dieu. Zezi pre, pre pou retourne. Ayo, frer, mo pa kapav vinn legliz, frer. Be kifer ou pa kapav vinn legliz? Frer, akoz sa, akoz sa, akoz sa. Me konbien tan nou pou kas nou lagorz, nou, nou pou dir zot kiksoz? Ariv enn ler, nou koumans, pardonn-mwa, nous sommes des hommes. Fer enn zefor. Zot kone kot zot pe viv la, dan kelke segonn la, mo kapav fini nek dir, ah la, Zezi retourne, la nou pe viv la. Me fer zot zefor koste avek Die. Se dan bann moman kot, kouma dir, kelkepar, ena siklonn pe vini la, nou sommes à dernier, koste avek Bondie. Mars sinser avek Bondie. Kontant zot les uns des autres. Amen. Mo kapav dir zot enn zafer, tirayman pa pou amenn nou okenn par. Mo pe lir Labib lematin, mo fer mo devwar toulezour. Sa pou mwa ek mo Bondie. Li dir enn rwayom divize lor limem, li pa pou tenir. Amen. Me pourkwa nou bizin diviz nou? Koste nou ansam. Amen. Lamour. Amen. Mo get X, Y, Z, mo ena defo. Me nou problem, dir nou problem. Mo trouv defo dan lavi sa dimoun la, tan mo pa pe trouv mo defo. Boukou la la. Labib ki dir twa avan to tir lapay dan lizie to kamwad, tir poto ki dan to lizie. Dan plas mo pe rod defo X, Y, Z, mo dir, Segner, mo remersie twa. Zot kone ki mo dir twa, mo kapav dir zot enn zafer, enn sekre. E to kapav enn sekre sa. Mo dir, Bondie, mersi mo bann lennmi, to pe donn mwa. Sa dernie tan la, mo madam kone konbien sitiasion pe pase. Mo pase mwa osi, mo dir zot li bref dan travay. Me se pa touletan mo rant lakaz, mo kontan, mo extra kontan. Frer, me ki fer, li pe fit mo kouto. Amen, amen. Li fite mo kouto, les mo kouto fite, li fite, li pe fite, egize. Sirkonstans, les li travay twa. Amen. To vinn enn pli meyer ankor. Amen. To vinn pli bon, to vinn pli meyer. Sirkonstans, to pe pas dan moman difikilte. Ayo frer, mo pa pe kapav zwenn de bout. La mem to pou vinn pli bon manager ki ena. To kone, sa mwa la mo peye sa, sa mwa la mo peye. Mo koumans zer mo bann zafer. Ariv enn ler, to trouv twa, ey, mo fier de mwa, target sa, mo resi balans sa. Mo ti fer enn rasion 24 000, mo aste Gonaz. Aster mo fer enn rasion dan enn zafer ki bien korek. Mo konn zer mo bann zafer. Can I go? Konbien fwa laparol de Die dir twa koumsa? Mo fer manti, fini 24, mo termine. Kontan to prosin kom twamem. Zot kone, mo termine sur cela. Kone kan zot kontan zot prosin kouma zotmem, nou fer akonpli seki Zezi fer. Amen. Mo kapav dir zot enn kiksoz. Si nou tou nou fer sa, nou pou reisi dan lavi. Amen. Selman konpran li, mo pa dir zot fer li fizik. Non, mo kone mo plas pa fer sa fizik, pa sa ki mo pe dir zot. Konbien dant nou, nou kapav lav lipie nou prosin? Amen, amen. Ena kikenn pe get mwa, mo dir, bon, les mo fini par sa. Lav lipie, mo dir bwar delo la, sa, sa, sa. Lav lipie, kontan zot les uns des autres, ena limilite, ena lasinplisite. Kifer nou pa viv dan lasinplisite, dan lamour? Amen. Li sinp sa. Labib ki dir. Labib dir kontan nou. Labib dir nou koumsa, ena lamour. Eski to kapav met lamour dan to lakaz? Amen. To met lamour dan fwaye la. Amen. To met lamour dan to travay. To met lamour otour de twa. Ena ariv ler pou zordi obeir. E kouma to obeir, to met lamour, to trouv enn sel kou. Tana, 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 tana. Staz fini. Amen. Fini. Teng. Amen. Li sinp. Amen. Zot kone ki Zezi dir? Li dir, mwa, mo pe vini pou koz bann kiksoz dan o, bann kiksoz ki lao anba. Li dir sa Nikodem. Li dir, comment se fait-il, toi, enn kikenn ki ansegn lalwa, to pa konn sa bann zafer? Kan li pe rod dir, kouma twa, to enn kretien zordi, to pa pe kapav pardone, to pa kapav vinn dan lamour. Amen. Mo dir li sa profetik, le Sentespri ki depoz sa dan leker. Se enn parol bien profetik. Amen. Aret fime. Si to kontign fime, li pou afekte dan boukou lamour, mo pe dir sa. Si to pe get mwa, mo pa dir zot pou pe koz ek sa personn la. Si to aret fime, li pou enn benediksion pou twa. Deziem, ena bann problem de sante ki pe vini par devan. E Die dir a sa bann personn la, si to pa aret sa, mo pa pou intervenir kan to pou dan bann moman de difikilte. Pran kont to lasante, parski to pe detrir lasante. Amen. Se enn mesaz profetik. Zot amen. Li inportan azordi. Mintnan, pou nou transport dan lot kote, li sinp, lavi kretien, li pa difisil. Ekoute ki Bondie, aret fer, mo dir li fran, kler, direk, nou pou les met nou debout. Nou pou dir li enn zafer. Lavi kretien li fasil. Aret fer latet dir, aret fer zorey dir, aret fer lizie dir, apre ki dir ankor bizin arete. Aret koz bann zafer ki dir, me viv dan lasinplisite avek Zezi Kris. Amen. Obeise. E zot pou trouv laglwar de Die ariv dan zot lavi. Frer, mo pa pe trouv lagerizon. Crois seulement et tu verras la gloire de Dieu. Krwar, li dir twa, krwar. Ou kone ki ete sa, enn kikenn inn vini pe dir Zezi, vinn geri mo zanfan, kikenn ki pas par deryer, dir li, mwa to tifi inn fini mor. Zezi dir li, "Ey, Jumbo, res trankil. Sa lot, sa sitiasion pou laglwar Bondie sa." Amen. Li rantre, li dir, "Talita koumi," ki ve dir, "Jeune fille, lève-toi." Wow! Zis krwar. Zis krwar. Believe. Krwar. Li pa dir twa mont lor montagn. Li pa dir twa fer pelerinaz. Li dir, si to krwar, to trouv laglwar. Amen. On peut se mettre debout.